Bacolod Secret Production. Pangyari na siyang ginaagwan tang kapait o wala pa di subong ginaantos ang kasakit. Pero maligwa ko batunon kag sa Diyos mapalapit. Ang gintuga nga kasakit sa dugan ko binagpilit. Ako na lang nga ginapilit nga malimtan tanaka. Ay kabudlay sa pasada nga sige pa ko kaasa. Hintayaan mo na ko wala tapakan na hakos. Gusto ko lang nga ihutik putaway kagid pulos. Ang pagpalangga ko sa imong bukos din sa kundugan. Pero ano ginbalos mo imo lang gin uyangan. Wala gid ko ga-expectar nga ako imo nga ibaylo sa babae nga inat nakwa mo pasakon maglaylo. Nagpromesa ta duwa nga wala gid boy anay pero di inagtutanan kay ikaw ang nagpaiway. Sige na lang gid atani dira ka na malipay kay akon ginabatunon sa dughan nga panalaytay. Lagay talawas ko permilang luya. Gusto ta kakalipatan pero nga abud lagi diya. Hasta subong nagalala pilas ang akon kurason. Sugod sang ginbayaan mo nga wala man lang sang rason. Ginhatag ko man ng tanan ano pagid bala ang kulang. Di ba naghambal ka nga sa kabuhi mo ako lang. Pero nga apag kuya mo mayara dayon bulos. Ginapakita mo sa akon nga wala gid ko pulos. Sa malawig nga relasyon nga agulpi ka lang naglaylo. Ginbayaan mo ako kag siya ang imo nga ginbaylo. Isubong lipay ka na peka muna nga duwa. Ako diya nagalalain kaysa kun wala ka na. Gusto ko si mo ihutek balik na di balaluwa. Ikaw Japon ginabitek sandughan ko nga gahulat. Pangalipay ka nagda kaysa iya ka na. Subong galuha Japon ng mata bisan ano ko kapugong. Sang relasyon ta daw di ko gyapon mabato. Nadula sa kong kabuhi bilog kong makilala. Nadula sa kong kaugalingon ang pinaka-importante. Ang bahil nga sa tanan akong gidngagin pasulag. Wala pulos mo nga batasan imo ginapasuber. Kasulod ka sa relasyon nga hindi man kasaler. Ako na lang nga respetuhon imo mga desisyon. Ikaw na lang akong dulaon sa akon nga paminsaro. Kay wala gid ko mahimo sa gusto mong matabo. Para sa imo nga kalipayan da kong mga subong. Kasi mo lang nalipatan ang akon mga sakripisyo. Kay wala ka na subong guba na akon pagkatao. Ang akon pag-updalay way mo gingaan importansya. Ang akon nga relasyon ginutog mo na lang rikada. Ang akon pangabuhi daw hindi naging mapuslan. Padayon gidang ibe bisan ni kapila trapuan. Relasyon ta nga duwa ginaagwata ang pastada nga anata mo banig ang kasad lang permi ang bida. Ano ba lang wala sa akon nga sa iya mo nakita. Sa iya ka nag-ukot kag ako ginbaliwala. Pangamata ko nagaluwa kay hindi ko bit makaton. Kay wala ka na sa akon haluson pa makatao. Ya agwata sa sunod todo kay bangod wala ka na. Pagpalangga ko sa imo lang niya ginbasura. Nagbalik sa pagkagago, nagbalik sa pagkadyago. Tukod niya pagigugma, nagbalos sa pagkagago. Salamat na lambi kung siya ka man nalipay sa pagbaya mo sa akon tanisi mo makapataway.